Mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Mensen, ik ben even laat. Niet direct laat, maar ik ben hier even, mensen. Even snel, mi o poti wan sani even snel, snel, mensen. Dan mi o kon direct baka na unu fu du wan sani even, mensen. Ik kom zo direct terug. Even, mensen, ik kijk even waar ik was. Ya mensen, brada nanga sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Èn mi pikin fu liba èn busi e bari odi gi iniwan bigisma san de na lotu, mensen. Goeiedag, goeiemiddag, vandaag is, mi kon sabi tide na, mi no sabi sortu dei na tide. Ma teki mi telefoon even snel, zodat mi kan taigi sortu dei na tide. Vandaag is 12 maart 2023, mensen. Goeiedag, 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 mensen. Odi Eline Breinhardt, Nienke, Selina Hoogdorp, Orlando Steinbach, odi, odi. Moi, moi, kon ini a program Akomfo na wi sani. Dit is het program Akomfo na wi sani. Tide wi o taki abra a bruya san e psa na ini sama, fa a sani e psa ini a heri pisi dati, mensen. Ilse van Dam, odi, odi. Ivan Pijpers, odi, odi, mensen. Goeiedag, goeiedag. Un kon ini a program Akomfo na wi sani. En mensen, un no fergiti un share a program disi en un gi a thumb up ini a program en un subscribe gi a program disi, mensen. Tapu YouTube en tapu Facebook, mensen. Odi, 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 un alamala pe na ini Sranan kondre. Mi e bari un dape wan bigi odi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigisma san de na lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Ya mensen, mi skowru hati mi eventjes, omdat mi denki mi sribi tyinso tapu wan sei, dan a man hati mi eventjes. Ma ala sani switi, mensen. Moi tori, moi tori, moi tori, mensen. Lobi, lobi un alamala dape, en anga lespeki nanga sakafasi. En mi e bari odi dape na Sranan kondre, dape na Para, Latu Pasi, Langu Patu, Abraham Zegen, Vier Kinderen, Sunny Points, ala den sma dape na Iwanika, South, East, West, Zuid, pe un de, lespeki, lespeki, Hortense, odi, odi, lespeki grani anga sakafasi. En mensen dape na ini Sipaliwini, Boven Brokopondo, na ini Drietabbetje, Langatabetje, Sumas Eiland, ala den presi dape na Sranan kondre, mi e bari un dape ini Sranan kondre wan bigi odi. Mi sabi Sranan e de na wan dyugudyugu tyinso, maar un hori, un hori, un hori, un hori, un hori, un hori, un hori. En mi e bari un wan bigi odi, en mi e bari den sma dape na ini Frans Guyana wan bigi odi dape, Celine nanga Veronica, Veronica, odi, odi. Anga den sma dape na Holland kondre, dape na Amsterdam, Zwolle, Hilversum, Utrecht, Arnhem, en Bemre dape, ala den presi dape, Lelystad, Hilversum, ala den presi dape na Tata kondre, mi e bari un wan bigi odi, en ala sma dape na ini Frankrijk dape, na ini dape nanga ala lespeki fasi nanga sakafasi. Mi howpu, pardon, mi si wan sortu redi sani kon tapu mi scherm. Mi no howpu dati wan sani psa dape tapu a program san mi e gebruik now de. Ma mensen, dape na ini Sranan kondre, na ini Europa pe un de, na ini Amerika dape, pe mi de dyaso, mi e bari ala den sma dape ini Amerika wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, mensen. En mi e feliciteer ala sma san ben abi verjaardag in de afgelopen dagen. Mails, mi si mails prodo, helemaal anga ala den sma dape san ben abi den verjaardag, san prodo, san nyan, san dringi, anga famiri, anga mati. Ik feliciteer u allemaal. En den wan san abi sikiwan na oso, en den wan san abi wan na at'oso, un kon esi esi bete baka na mindri un lobiwan. En den wan san tyari unsrefi go, den lobiwan na sabana, mi e condoleer un alamala dape anga lespeki fasi nanga sakafasi. Miscommunicatie, maar als je mij een tijd opgeeft en vooraf. Zo, zo, oké, oké, brada Jamie, verstaan, san yu taki, ya, mi bel yu even tu, ma yu no ben de. Maar wi o luku san wi du later, ya. Ya, mensen. Tide na sonde, moi dei, moi dei, weer, wi e go ini a Europa san de abra watra, wi e go ini a zomer. Èn o kon moro, o kon switi, mensen, lobi nanga lespeki. Èn brada sisa, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, èn un fertrow tapu unsrefi, èn te wi e miti konfo, te wi e miti unsrefi, konfo na unu, unu na konfo, yorka na unu, unu na yorka. Èn brada sisa, no fergiti. No denki taki san yu e du na san den sma fu fosi san den ben du. No. Na san yu musu du, bikasi den ben de, den du den sani. Ma yu san de, na yu libi, den ben abi den libi, den ben abi den konfo, den ben abi den obia, den ben abi den kabra. Den abi den fasi fa den ben libi. Ma now de na wan heri tra sortu, a no a grontapu kenki, a libisma kenki. Èn dan yu musu go mee anga en, ma yu no fergiti taki san yu abi, a no fu yu mma, a no fu yu ppa, a no fu yu granpa noti. Ma den wan san abi sani san den granpa anga den granmma of den mma, den ppa go teki, na dati na san waka kon, san kon ini a bere. Ma san de na yu, san a tata tyari kon gi yu sensi yu gebore, dati yu mus sabi, èn alamala san de nanga yu, a no trobi efu yu ppa of yu granmma go teki of yu suma go teki, ma den de nanga yu, den hanka na yu, yu na den basi, dan yu musu tyari den na a fasi. Efu yu no sabi, dan yu musu kon leri sabi suma na yu. Daarom a belangrijk sani de taki, yu mus sabi suma na yu. Èn yu noiti musu abi a sani taki, te wan sani e psa nanga yu, te yu e si sani, te yu e yere sani, noiti yu mus prakseri taki yu e law. Èn den sani disi san e psa nanga yu, te yu abi pikin, dan yu mus leri den pikin taki o de kande son leisi taki disi o psa nanga yu, dati o psa nanga yu, ma yu no mus frede den sani disi, bikasi ala den sani san e psa nanga yu, ala den sani san e kon na yu, ala sani san e taki nanga yu, ala sani san e bari tapu yu ede, san e kon e teki over yu skin, na den sani fu yusrefi, san na tata seni kon, èn san sonten waka kon, of kon ini a bere, tyari kon ini a bere, dan yu musu brasa den, bikasi den kon na yu bikasi na san musu fu de. A no kan taki a no musu de so. Na san musu de, bikasi na so a libisama de, den voorouders yu poti en so, a Nana Tata poti en so. Bikasi a Nana e poti en wan fasi, ma wi libisma e poti en na wi fasi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan sani san wi alamala musu abi ini wi ede. Èn altijd abi a sani disi taki, yu mus leri yu pikin èn yu leri yusrefi altijd, dati yu mus lobi yusrefi. Noiti a mus de taki yu no e lobi yusrefi. Yu mus lobi yusrefi altijd, omdat san yu, brada sisa, san mi wani taki, efu yu no e lobi yusrefi, èn efu yu no e fertrow tapu yusrefi, èn efu yu no e brasa yusrefi, suma o brasa yu, suma o lobi yu? Sma kan kon de taki den lobi ini den mofo, san e kmopo ini den mofo, ma san de ini den ati yu no sabi. Ma san yu e taki srefi, san e kmopo uit yusrefi, yu kan bribi 100% na yu tapu. Èn san yu e firi na 100%. A no kan de taki san yu e firi wan sani, yu e firi taki, ei, angri e kiri mi. A no angri e kiri. Dan yu go nyan toch. Ei, watra e kiri mi. Yu no e go dringi watra. A no so. Dan yu mus sabi taki, te wan firi kon, a firi san e waka kon, na wan bun firi. A no taki na wan firi san na zomaar firi dati kon. No. Efu wan denki kon ini yu ede taki, ei, mi nyan so, mi dringi so, mi wani nyan so, mi wani dringi so, mi wani smoko wan sigara, mi wani teki wan shot fu so, so, so. Yu mus opo go du en. Yu no mus libi en gewoon so taki, ah, na law sani. Want un alamala un lobi taki a sani, a law sani, a law sani, na disi dati. No, broer. Brada sisa, a no law sani, na a den kon, èn luku. Wan sani san wi e fergiti, èn wan sani san wi e denki leki libisma. Èn san un no e prakseri son leisi, èn san wi e denki taki, ah, you know, na wan law sani, ma na wan law sani. Omdat san ede, te wi e waka toch, brada nanga sisa. Te wi e du, wi e du, bikasi na unsrefi taigi un fu du. Te wi e dyompo, wi e dyompo. Te wi e rei wagi, wi e rei wagi. Te wi e rei wan baisigi, wi e rei wan baisigi. Na bikasi na so. Te un opo te mamanten of te un opo te neti taki, ei, yongu, mi o go dringi wan grasi orgeade. Yu mus dringi a grasi orgeade. Dan, omdat a konfo e taigi taki dati yu mus go du, èn dati mi wani. Want moro furu na san den konfo wani. Of sonten a konfo kan taki, mi go wasi a liba. Ma yu no mus teki noti, go wasi gewoon a liba. Go dyompo ini a liba. Dan yu no mus go taki, want wi libisma, un lobi aksi, un lobi aksi toch. San mi mus go du ini a liba? San mi mus go dyompo ini a liba? San dape? Gewoon so, mi no firi. Ma a firi yu kisi kba. Ma ya, a tra firi e kon now taki, mi no e firi go man. A so wan faya abi. No. Go dyompo ini a liba go wasi, want yu no sabi sanede a konfo taigi yu go wasi of go na liba. Bika kande te yu go na liba, wan sani de dape san yu mus fu si, of san yu mus fu yere, dati te yu wan boskopu dape, dan yu mus fu go. Ma wi alamala, wi, sonten, sonten, un lobi altijd aksi, aksi, èn dati na a bigi sani. Èn sonten, sonten, te san psa nanga unu dan, te a lati kaba, son leisi a no lati, son leisi a de dati na a monti, dan wi o lon, èn a lon san wi e lon, wi e skotu, èn dan te un skotu, dan wi e bruya, èn dan te a bruya kon, dan un no sabi san un mus du te. Dan wi e feni taki son leisi na konfo, na a obia, na yorka. No, noti fu dati. Ala sani de ini a anu, bikasi a konfo seni a boskopu kon langa ten gi yu, ma dan yu e wakti, yu e wakti, èn dati te a sani kon moro erg, of te yu si a sneki kon dombo ini neki, anga ini neki, èn du ala sortu sani, dan yu o frede now, dan yu o lon, of kon taki a sneki beti, dan yu dyompo wiki, dan yu frede, yu de ini wan sortu nowtu, dan yu o lon. Efu yu de na Europa, yu o teki boto, yu o teki plane, frei go paki, teki wan pikin tasi lon gwe na Sranan, dan yu go miti wan kwakzalver. Ma dan yu e aksi yusrefi, o fa? Sanede a konfo meki mi go dape? A no a konfo meki yu go dape na kwakzalver. Na yu lon go dape na kwakzalver. Omdat sanede, na yu no du san yu mus ben du ini a bigin. Na yu tyari yusrefi tapu a bruya. Èn dape yu e si, dape mi e kon tapu a sani direct. Na a bruya san libisma abi ini densrefi san den e meki, ma dati e kon fu son leisi den man, den zogenaamde obia sma san e prei obia, anga den wan san e waka nanga teki sweri taki den wan wroko, èn dan te den doro, te sama doro na den fesi, èn dan a zogenaamde sweri, a zogenaamde obiasma, e si taki no, mi no man du a wroko disi, ma in plaats a taigi a sma taki no, mi no man du en, ma toch den opo, dan den go du sani san sonten, meeste geval, den man disi, den sma disi, kon mi no taki man, den sma disi, na moro furu te den waka nanga wan sma, kande a sma srefi no wan obiasma, ma den si san a sma e du, dan densrefi wani kon èn kon du. Èn yu now, toch, brada nanga sisa, te a sani disi meti taki, a dyesi taki, a o go taki, yu e kon taki te neti kande yu no man sribi moro, yu no man du noti, yu no man go a wroko, yu no man du noti noti. Dan a enige fasi dan yu o lon now, dan te yu lon now, dan yu lon go na Sranan kon leki fa mi taki toch. Dan yu go miti a sowan sma, dan a sma luku now, dan a sma bigin taigi taki yu mus du so, yu mus du so, yu mus du dati, yu mus bai disi. Èn te a e kon tapu a sani disi, bai sani, ala sortu sani, ala sortu drag, ala sortu. Dan den taigi yu mus bai dri fatu patu, dan yu mus bai dron, dan yu mus bai sekiseki, dan yu mus bai peiri, dan yu mus bai ala sortu sani den taigi yu fu du. Ma yu leki libisma toch, yu mus sabi wan sani, te yu doro na wan obiaman toch. Zodra a man e bigin taigi, a man e gi wan lijst. Yu no mus go, yu mus teki a lijst. Èn ala sani san a man taigi yu, yu no mus taki ya, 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 èn dyompo go du ala dongu du sani. Yu mus go na oso, kon sidon, taki nanga trawan: ei, luku, mi kisi wan lijst. Mi yere so, a sma san mi go taigi mi so, taki mi mus du so, mi du so, mi so. San yu denki? Mi mus bai someni sani. Mi mus gi feifi prei. Mi mus wasi 20 watra. Fa yu denki fu a tori dati? Èn yusrefi mus go sidon, denki sidon, ai aksi yusrefi: fa a sani disi de? Sanede mi musu poti ala sani, èn sonten, sonten yu no abi a moni. Dan yu e aksi yusrefi taki, wakti yongu. O fa? Mi no abi a moni, nummer 1. Sanede mi abi 20 pangi fanowdu? Sanede mi mus gi feifi prei? Sanede mi mus wasi 20 watra? Na 20 konfo mi abi? Efu mi kan wasi wan watra of tu dri watra, a sari. Sanede mi mus wasi 20 watra? San na a sani dati? San de ini a sani dati? San de taki mi mus tan wan heri mun na tapusei? Of 3 wiki. Of 2 wiki. San de ini a sani dati? Fu san so? Efu mi kon seti, kon poti den konfo na fasi, a no kan de so toch. Wan sani de ini a pisi tori dati. Dan yu mus go kruderi nanga yusrefi, kruderi nanga sma. Want yu mus sabi, brada nanga sisa, yu mus aksi yusrefi taki, ei, wakti, go, a sani san sma taigi, go seti wan begi. Seti wan begi, want efu a konfo poti yu tapu so wan pasi taki yu mus go du, toch? Dan a konfo now o luku san yu o du. Dan a konfo o luku taki efu yu o kon na en, want luku, te wan konfo gi yu wan boskopu, a konfo o kon luku efu yu o kon na en, kon taki na a boskopu san yu kisi, kon luku efu yu ferstan a boskopu. Want sonten, sonten un no e ferstan a boskopu. Un e denki a boskopu na so, ma sonten a no so. Èn dan un e aksi yusrefi taki, èn sonten a te a boskopu kon, un altijd wani a positief, un no wani a negatief. Èn altijd un o luku positief, sonten un e luku negatief, sonten un e luku ala sei, sonten un e luku wan sei, un o luku negatief, dati klaar. Sonten un e luku positief, klaar, na san a de positief. O, na san na negatief. No, yu abi fu wegi en go, wegi en kon, san o san. Èn a no de taki a unu wan, misrefi, ma a fu wegi go, wegi go, wegi go. Un abi fu luku. Omdat saide, a konfo sonten, sonten, un e aksi yusrefi, a e test unu, dan un e aksi yusrefi, saide a konfo e test mi, saide mi de wan tapu wan test. No, bika a konfo e test yu, bika a konfo wani meki yu sabi, wani meki a konfo wani luku, of a yorka wani luku taki, efu a sma disi e ferstan san mi e sori en. A e ferstan bun, bika sonten a kan sori wan sani, ma yu no e ferstan a sani srefsrefi. Dan yu kon now taki, yu now, toch, brada nanga sisa, efu yu no go kruderi baka nanga konfo te yu kisi a boskopu, go aksi yusrefi san a boskopu teken, e beteken. Dan yu e dyompo go tapu na sma, a obiasma, zogenaamde obiasma san yu waka go. Dan a konfo, of a obia, of a yorka o sidon luku, èn meki yu du law sani. Dan yu o spen omeni moni, omeni ten, omeni ala sani. Dan baka wan dei of baka wan wiki sani so, ala sani de baka, a sidon a konfo kaba, a sani neti, pardon, te a sani psa, dan a konfo baka e kon e sori yu taki luku so, so, so baka. Dan yu aksi yusrefi, ma mi go du, ma a obia, dan a sma san wroko gi mi no du noti. A no du noti. A prei nanga yu. A kori yu. Èn a sabi dati a kori yu tu. Èn dus, luku mi o taigi yu wan sani, brada nanga sisa. Den obiasma, den sabi precies san den du. Ma na dri ai san den sma disi abi, den no trobi. Den no abi sari-ati. Daarom mi e taigi yu, brada nanga sisa, un no mus abi sari-ati. Un no mus abi sari-ati fu noti, tapu noti, tapu na libisma, no. Na tapu yusrefi yu no abi sari-ati tu. Yu mus aksi yusrefi pardon. Yu no abi sari-ati, want san yu e du, èn san o kon miti yu, san o miti yu, na yu suku, bo suku, bo feni, bo sari. Bika yu tranga yesi, un tranga yesi, un alamala, un du misrefi tu. Ma dan yu o taki taki ya, o fa, mi no ben sabi, mi disi. No, luku, te libisma e taki den no sabi sani. Dan mi e taki no. Te yu taki yu no sabi, go om nanga konfo, om nanga sani san yu e si, a wan tra sani. Ma yu no kon taki taki yu no ben sabi. Bika efu a no trobi, efu yu e yere sma e taki na yesi, yu e yere wan man e taki na yesi, yu e yere wan uma e taki na yesi, yu e yere dron, yu e yere disi. Dati wani taki, yu sabi taki yu e yere a sani, yu e yere, ma yu no sabi go om nanga san yu e yere. Yu e yere a sten, ma yu no sabi efu yu mus piki a sten. Yu e yere a sten, ma yu no sabi efu na law yu e law. Dati a wan tra sani. Ferstan, brada sisa? Èn te a sani dati, yu abi a sani dati. Te yu o waka gi wan bonuman, wan obiasama. Te yu e yere sten, te sani e taki nanga yu, te sani e bari, te konfo e bari tapu, dan yu now, a yu now mus go taki nanga yusrefi. A belangrijk sani, yu mus kon sabi yusrefi. Want sonten un lobi gi schuld a den zogenaamde obia, den kwakzalver. Tru. A schuld e sidon moro furu, a schuld e sidon moro furu na den tu, den abi schuld ini a disi tu. Bunbun tu. Den abi anu. Omdat sanede, den sabi. Den sabi taki mi no man du a wroko. Èn mi a no wan obiasama. Ma mi wani de wan obiasama, omdat mi lobi a wroko. Mi lobi a sani. Ma a no taki te yu lobi a sani, dan yu musu go hori sma spotu èn prei obiasama. Omdat a pisi tori fu begeleid sma, fu poti sma tapu pasi, a wan frantwortu sani. A no wan gewoon sani, a wan frantwortu, wan bigi frantwortu, want wan mistake kan yu du, a sma kan dede, yu kan dede. Ma den no e denki a sani dati. Den no e trobi nanga a sani dati. Den wani taki a sma mus kon na mi, èn a sma mus pai mi, èn klaar keis, mi no e trobi. Efu mi wasi a sma, efu a sma firi bun, mi no e trobi. A so den e denki. Den no e sari dati nanga yu. Den no e sari dati nanga yu. No, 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 srefsrefi. Want un mus sabi, efu den sma ben abi sari dati nanga yu, èn efu den meni nanga yu, den agri nanga yu, den sari, dan den no bo du san den du. Ma den no e sari, srefsrefi. Den sma disi na gangsters. Na sma san sonten den eigi mma, den eigi ppa, den eigi brada, sisa sani, den hori voor de gek. Brada, sisa, mi o taigi a sani disi. A sani disi san e psa, san de. Èn san ben de altijd, a no wan sani san waka kon tide, a waka kon, you know, wan tu yari geleden, no. A ben de kaba. Omdat yu abi sama san e denki altijd den bigi èn den de moro na nan tata. Den du san den wani du, èn den no e trobi fa den o du en, ma den wani du en. Den no sabi meki wan oso, ma den o go feni wan fasi fu belaster sma of teki wan sma san sabi meki a oso, èn dan den prei taki den a aannemer, dan den tyari sma kon san sabi a wroko bunbun, dan den meki a sma du a wroko, dan den sidon bakasei, dan den teki a moni. A dido dido te wi e go a kampu tu, wi e si omeni wrokoman. Omeni wrokoman. Son leisi a edeman srefi, yu e si en even no, dan baka dati dan yu e si en e waka waka, ma yu no e si noti fu en. Ala den wrokoman e du den wroko. Omdat sanede, a man teki sma san sonten sonten, kande wan Kromanti e bari na en ede, kande wan Apuku e bari na en ede, Apuku sabi sabi, kande a Ingi e sabi sani, dan mi e teki en. Dan mi e wroko, dan te wan sani dan a Ingi e kon, kande wan bakru de san sabi wroko. Dan mi e teki en. Dan mi e prei taki a man o yepi yu fu poti yu tapu a pasi. Ma dan mi e taigi yu taki kon hori baka gi mi, of mi e taigi yu wan nonsens san. Sonten sonten wi leki libisma abi a sani disi taki un ede e bigi snel snel te sma e prei unu, te sma e taigi taki, ya, yu disi dati, yu abi someni konfo, yu abi disi dati, den bigi dati, ala. Dan yu ede e kon bigi, dan yu e prakseri taki, ai, mi de, mi de, mi de. No. A no so a de. Èn dido dido te yu e kon na wan obia, den sma disi tu, dan yu sabi taki te den taki yu abi omeni bui, omeni bereketi, omeni disi na yu futu, omeni disi na yu yesi, omeni disi na yu bere. Yu mus sabi altijd taki mi na wan obiasma. Mi si misrefi leki wan obiasma. Fa mi e denki, fa mi e firi, fa mi e waka. Mi lobi de mindri libisma, mi lobi yepi sma. Yu ferstan? Èn mi si sani san konfo waka kon na mi, konfo kon sori mi sani, konfo kon taki nanga mi, konfo kon prei nanga mi, konfo kon bari na mi ede ini mi sribi. Yu si a nana tata, yu si a Aisa, yu si a fodu, yu si a kabra, yu si a... Ala den sani dati yu musu prakseri taki den sani dati na den pisi pisi pe yu sabi taki, ei, mi o de sowan sma. Vanaf bigin a bigin, te yu ede kan denki fu yusrefi. Dan yu o kisi ala den boskopu disi, dan yu o si ala den sani disi, yu o si den marki disi. Èn efu yu no e si den sani disi, dan brada sisa, a no taki te wan sani e bari koko, dan na wan obia, bikasi Wantu sma altijd e taki, na obia fu mi, na obia disi, a obia bari na mi ede. Fa yu sabi na wan obia? Na wan konfo. Na wan yorka. Na wan profeti. Yu no sabi, solanga a konfo no miti wan obiasma, dan a taigi a obiasma, dan a obiasma piki taki ai, na so wan sani. Want a konfo kan bari ede, a konfo taki ai, mi na wan kantasi. Dan yu taki tongo. Ma di yu sabi taki na so wan konfo dape? Yu doro fesi wan obiasma, obiasma taigi yu taki, dan a konfo bari, toch? Dan a obia bigin taki nanga a sma. Ma un mus sabi tu, sonten efu yu waka go na wan sma, san wan bakru e bari en ede. Dan a bakru bigin taki ini wan tongo. Dan a obia e taki nanga en, a zogenaamde obiasma e bigin taki nanga a bakru, e ferstan a bakru. Yu mus sabi sonten a tu bakru e taki dape. Un no sabi dati no? Sonten a na tu bakru, no ferstan densrefi. Maar, un arki wan pisi sori san mi o taigi un dati. Èn dape a sani o kon now, toch. Dape a sani fu yu now, na bakru fu yu now o kon now. O sori wantu sani, taki a man disi a lawlaw. Dan baka kon taigi taki, ei, luku banga disi yere. Disi a lawlaw. Dan yu mus sabi taki, wakti. Efu yu taki a man disi a lawlaw, èn a gedrag fu a man disi taki, ei, wakti, a man disi no e gedrag en bun. Dan yu kan sabi taki, a man, a tongo san den taki, a no wan tru tongo dape. Na wan meki sani. Want mi o gi wan fasi. Wan bakru kan bari. A taki en na Kromanti, a bigin taki. A o taki leki a taki Kromanti, ma a no Kromanti e taki. Dan a miti mi. Dan a bigin taki a taal. Dan mi o taki ai. Dan mi bigin taki a tongo. A sem sani e taki. Dan mi bigin taki nanga en. Dan mi e ferstan ala sani san yu taki toch. Omdat mi sabi san yu taki. Na law sani. Dan mi o taigi en taki wakti yere, ya, mi o taigi yu wan sani, ya, so no kori mi yere. Dan ini nengre mi o taigi en taki no kori mi. Omdat mi sabi taki san dape, a no wan Kromanti. A no wan Kromanti srefsrefi. Na so te yu e waka go na den sma disi, efu yu abi son konfo san wani prei nanga den man disi, den sma disi, o prei nanga den. Ma o taigi yu tu, èn daarom a bigi sani de na yu tu. Daarom yu mus luku san a konfo e sori yu. Èn san e kon taigi yu. Want o kon taigi san fu a obia, a zogenaamde obia sama. O kon taigi. O sori wan sani taki luku, luku o du so, luku o du so. Dan yu kan sabi. Omdat san ede, brada sisa, un no meki spotu nanga yusrefi san yu abi. Den altijd wani meki yu sabi san yu psa. Den altijd o sori san yu psa. Den altijd o taigi san yu psa. Den altijd o meki yu si, meki yu yere, meki yu smeri, èn meki yu taki. Ma de na yu fu sabi suma na yu. Èn a e kon baka toch, sabi suma na yu. Sabi san yu e yere. Èn te yu yere, yu mus altijd aksi yusrefi taki, ei. Èn a titi mi drai luku taki, te a firi kon, a titi mi luku. Dan a titi mi go, efu a firi taki dringi wan orgeade. Èn kande bifo, yu ati ben e bron zodanig taki wan sani psa of wan sma meki yu ati bron of iniwan sani, dan yu si pikin taki, ei, kon mi go dringi wan pikin kowru orgeade. Of kon mi go dringi wan blaka biri. Of kon mi wasi mi ede nanga wan blaka biri. Yu mus go du en. Want dati e meki yu taki yu nanga yu konfo e kon tron wantu, e meki taki a fuka san ben de, a pikin fuka san ben de, o gwe. A ede ati san ben de o gwe. A dido dido yu abi waka na pasi san yu skin e taigi yu. No go na wan sma san te yu doro dape, dan yu snapu, èn dan yu e degedege, èn dan yu e beifi, èn dan yu e frede, èn dan yu no de tapu yu gemak. Te yu si a man, a yesi no man taki. Want a man e lon en mofo, Èn a man e taigi ala so sani, dan yu e aksi yusrefi, yongu, san? A so furu hebi mi abi na mi tapu. A so furu problema mi abi tapu. A someni sani mi musu du leki wan libisama. Gi den e konfo mi, dan kande na fu konfo nomo den e tapu yu ede. Awinsi a wan bakru de, a bakru de ini a, anga den kon, a bakru na wan konfo, a bakru de tu. Ma no so. Maar a sani de taki, den man e meki a sani zodanig èn so taki, èn disi na den man disi san no abi wan obia san Nana Tata seni kon. A den man disi e bruya yu leki libisama. A den man disi e meki yu dyompo, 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 èn te yu dyompo so dan yu weri. Dan yu e taki, o, mi weri, o, mi weri, mi no, mi e go a kerki. Ma kerki a no oplossing, a kerki na wan zomaar sani. Na wan zomaar sani. Na wan gewoon voor de gekhouderij. Na yu e hori yusrefi voor de gek. Mentally yu e hori yusrefi voor de gek. Wan san yu o du? Yu o go ini a kerki, dan yu o bari ini a kerki. Dan den man o taki, bo puru a dibri tan de. Dan den pater e taki, bo puru a dibri na yu tapu. We gaan je bestrijden. Bestrijden met het bloed van God. Bestrijden met het water van God. Bestrijden met... Dan yu e dyompo, dan yu e bari. Ya. Dan so te, so te taki. Dan te a sani saka gwe, dan yu e taki, ai, we hebben, dan a pater e taki, ai, we hebben de bestrijder, dan yu e bigin singi gi ala sortu sani. Dan a pater o kon taki, no, efu yu a umasma, a pater taki, mi kan na yu huis komen, mi o kon bestrijd a sani dape na yu oso, mi o kon du ala sortu sani, dan ala pater e suku de nanga yu. Efu umasma. Èn dati na a sani san wi, leki libisma, mus tapu fu du. Sonten, sonten, te a e kon na ede taki yu o eimo tapu. A no taki yu mus lon go na wan tra presi. A kon fu e taigi yu taki tapu, fu hori taki, teki wan rust, teki wan blo. Teki wan blo fu kon sabi yusrefi, want yu no sabi yusrefi. Dan a kon fu e taki, stop, no du noti moro, a firi e kon. Ma a firi son leisi san den sma e poti na den ede taki, den mus trowe ala den sani san den abi, want dati den skin e taigi den. A no. Poti den sani na wan, libi den sani leki fa den sani de, èn teki wan rust. Èn du gewoon. No denki no wan konfo sani, no noti. No denki abra san pasa nanga yu, san yu e sani. Go rust. Dan yusrefi o si, dan wan ten te yu rust kande wan mun, wantu mun, dan den konfo o kon baka na yu, dan den o tyari wan boskopu kon baka gi yu. Èn dan den o kon sori san nanga san yu musu du precies. Èn den o taigi yu taki go na sowan sma. Toch, go na sowan sma. Èn dape a lusu o de, no taigi yu taki a lusu de, go na sowan sma. Èn te den taigi yu dati, no taki, ya, mi no e go na no wan sma moro, want mi weri. No. Dape na fowtu san yu o meki now, toch. Dati san o psa now, toch, te yu du dati, toch. Dan yu now o waka wan falek weri pasi. Èn dan yu prakseri taki efu mi go a kerki, yu e libi bun ini a kerki, noti no e psa, yu no e kisi, no. Omdat a konfo teki wan rust, ma no taigi yu taki go a teki wan rust, dan noti no e psa, ala sani de rustig now. Ma dan te yu kisi boskopu baka, dan yu mus sabi taki mi mus dyompo now. Mi mus go dyompo baka. Ma son sma den e kisi wan sortu haat, wan sortu law fasi tapu ala sani san de, ala obiaman, den no wani sabi noti fu obia moro, abra konfo moro, nanga noti. Para mensen, dringi kowru watra. Maar un sabi san na a sani. Den sma, den e luku taki, ei, a sma san, den sma san mi waka, ala den obiasma san mi waka, san den leri, san den si. Yu sabi san na a sani toch. Yu musu kon luku san yu leri, a ondrofendi toch. Èn aksi yusrefi, a de na mi of a de na konfo? Ma nei, a de na konfo. A de na obiaman tu. No. A sani fu wi libisma, a verantwoord tu un no wani teki. Èn dape na a sani san den zogenaamde sma san taki den e wroko gi sma, san e hori sma voor de gek, a dape den e feni unu. Dape den e feni libisma. Omdat san ede, un no wani teki a verantwoord tu. Èn dan obia, a zogenaamde obiaman, e puru law gi unu. A e puru law gi unu, omdat den man disi toch, den man sabi fu manipuleer yu bun. Den sabi fa den mus kisi yu bun fasi. Èn efu yu na wan sma san lobi yusrefi zodanig, na konfo mi e taki, hè. Èn yu wani sani, èn den man sabi precies te yu waka kon na den man sabi precies, aya, disi e suku sani, ma a no abi. Den sabi. Den sabi precies te yu waka kon na den. Den sabi precies, ai, disi e suku sani. Ai, a disi a takru ati. Den sabi precies. Want a sani san den, anga a sani san den e wroko toch, a sani e taigi den toch. Taki ai, wan takru ati e waka kon ya so. Puru law gi en. Ala kon puru, ala moni san abi na en skin wi o teki, no span. Wi o puru law gi en. A wan sani no. Of a wan go du ogri no. Wakti, ai, wi o gi en, meki a teki. Te a aksi wi, wi e gi en feifi. Yu si fa den man disi de toch. Yu si fa den sma disi de toch. Den na trobi, den na sani ati. Den na trobi taki yu pikin, yu granpikin, granpikin, den no taigi yu noiti a sani ati. Noiti. Dati a lawlaw sani. Gi wan 10.000. No span. Ala sani o regel. Ma sonten, sonten. Yu sabi sonten, sonten. Den no e du neks gi yu. Winsi yu go na en taki, ai, mi wani kroi mi man of mi wani kroi mi frow. Den o gi wan don sani. Èn den o teki yu moni. Want kande sonten ten den no sabi fu du dati. Ma sonten, sonten fu puru a takru ati sani de ini yu. Want wan leisi wan man taigi mi, wan obiaman taigi mi a sani disi san a du anga wan sma. A teki 10.000 euro fu a sma, want a sma wani kiri en masra. Ma san a du, koni fasi a du en. A taki meki a sma seni den foto fu en, anga ala den gegevens fu en. Dan a mus ben seni a sani go na Holland gi a sma. A no seni neks. A sma aksi en pe a sani de, a taki mi no e seni no wan puu sani gi yu. Dan a sma taki, o, dan yu o si, a sani san yu kan du, mi e poti ala sani tapu Facebook gi yu. A sma no e go. Want a ben de wan syen, want a de anga a man omeni yari. Dan tide fu a dati yu wani kiri a man. San san mi e taigi unu dyaso, brada sisa. Taki un mus sabi, taki yu abi den man, den sma disi sani. Den zogenaamde obiasma disi. San e du wreed sani. Wreed, wreed sani anga sma. Èn den no abi sari ati. A na trobi fa. Èn na den man disi, den sma disi, a no man, uma anga man. E meki taki wi san e waka kon na den, te un go, te a sani ben de so pikin, a e kon so bigi. So bigi, in plaats a man du puru a sani san e fuka yu, a man e poti sani tapu yu moro, a man e kon, a man e wasi yu, a man e fon yu, a man e bron yu fesi anga poiri, anga pepre, e trowe dringi na yu tapu, dan kande yu na wan, a konfo fu yu na wan dringi, wan tranga dringi na den tapu, na yu tapu, of a na wan son na yu tapu, dan a du sani dati. Dan ala den skin san, ala fonfo san yu kisi, ala watra san yu e wasi, ala san yu e firi leki libisama. Bika san psa, den konfo go tnapu a wan sei. Den konfo go tnapu a wan sei meki taki yu firi a sani. Den aksi den san ede a konfo e du dati. Omdat san ede, yu leki libisma, yu tranga yesi. A dido dido. Yu leki libisma, yu tranga yesi, yu no wani arki. Yu no wani sidon èn bribi tapu yusrefi. Yu e bribi tide, tamara yu no e bribi moro. Yu e kosi tide, tamara yu e begi fu pardon. O fa? Fa yu kan du dati? Yu no kan du en. Yu no mag fu du en. Yu no mag taki tide, mi no go na obiasma, ma baka tu wiki yu boro baka na en fesi. Yu boro, yu doro baka, te yu e go, mi o taigi wan sani dya, brada sisa. Te wan obiasma, zogenaamde obia, kon taki denki a man na wan obiasma, of a uma na wan obiasma. Dan a man taigi taki a mus wroko gi 2 yari langa, a wroko fu yu mus de. Of wan heri afu yari, of wan heri yari. Ma ini a heri ten san a man e du, yu e firi wantu dei bun, wantu dei no e firi bun. Wan heri mun yu no e firi noti, wan. A betekent san a man e du gi yu. Na leki te, mi o gi wan voorbeeld. Na leki te yu tyari wan wagi go. Yu e rij a wagi, plotseling a wagi e dede. Yu e rij en baka, a e dede baka. Yu tyari en go na monteur. Wan man, yu tyari en gi John. John e fiksi en, ai, a bun, teki en. Baka wan mun, a sem sani e baka, e sani baka. Yu e go na John. John taki wakti, mi o luku so, so, so. John e tyari ala disi e kon, John e tyari moni ala. Yu e tyari a wagi kande feifi, siksi leisi na John, a sem sani, sem, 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 siksi leisi e pai a man. Yu no tapu, yu no, a eerste, tweede, derde leisi, yu mus tapu toch go na John toch. Yu mus suku wan tra monteur toch. Yu mus suku wan tra mechanic, wan tra monteur fu meki a wagi fu yu, want a man, san a man e du no, a man no sabi san a e du. A man no sabi a wroko. Na leki te yu go a obiasma, a man e wroko gi, a man e wroko gi, a man e wroko gi, wroko ini en, ini en. Ma a sem sani de, kon un taki yu go na obiasma. Dan wan konfo e bari kon. Dan a man taki no span, mi o wasi a konfo. Dan a man wasi 20 watra. Ma a leisi te a konfo e kon na yu tapu, a konfo e krii. A man no taki no span. Mi o wasi en, te a e kon baka mi o meki a taki. Mi o wasi en, wasi en. A konfo bari, a sem sani. A man taki no span. Wi o gi en wan ten. Go. Yu go baka na en baka wan ten. Yu e pai a man baka, ma yu wasi 20 watra baka. A sem sani. Yu no tapu go na a man. Want san a man e du, a man taigi yu san a e du. A man no e du en, a no wan bun sani a man e du dape. A man no sabi san a e du. Of yu doro na a man, a konfo bari, a konfo e bigin taki. Dan a man taki mi ferstan san yu e taki. Ma yere no, ma wi o libi a tori so. Te yu kon baka wan, a man o klasi ede kan. Te yu kon baka so wan ten dan wi o seti a sani san a konfo e taki dyaso. Ma dan yu bigin, a konfo e taki, a konfo e rigeri, a konfo e krei, a e taki. A man no man ferstan. A uman no man ferstan. No wan sma no man ferstan. Yu e gwe, yu e go a presi san wan prei, a konfo bari baka, a konfo e taki. Konfo e kri. Yu go baka na a sma. A sem sani. Yu no tapu go na a sma. Want san ede? A san, a tongo san a konfo e taki, a man no abi a konfo fu en. A dido dido, a man no man yepi yu, ma a man no taigi taki a no man yepi yu. Omdat san ede? A man no sabi. Èn yu now, yu si ete yu tu taki, yu no mus go dape, yu no mus go na a man moro. Efu yu si e piki taki, mi no wani go dape na a man moro, want a man no bun. Ma yu e prakseri taki, ma pe mi o go? No go na wan presi, tan. Wan dei, wan dag yu o miti wan sma, a konfo taigi yu taki go so. Dan yu o feni wan sma san man taki a tongo. Te a konfo kon. Ma efu yu e dwengi, yu e go baka, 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 na yu schuld. Te a man e nyan mi moni. Na yu e lasi ten go dape. Want a sma no man du neks gi yu. Èn a man no taigi yu taki no kon na mi moro. No, a man wani yu sensi. A man wani nyan den fowru nyan san yu e bun nyan, of yu e du san yu e tyari gi a man, a man lobi a sani di den dringi san yu e tyari kon, a den smoko san a man e teki kon, a man sabi taki na feest. Dringi o dringi, smoko o smoko. Ma dan yu mus luku tu toch, te den sma disi toch. Yu mus luku san e psa mindri den toch, fa den gedrag densrefi. Te yu go na den sma disi toch, yu mus luku taki, ei, olo sma dape, den dringi sopi, den dringi a sopi, den prisiri, soso prisiri dape. Wan obia presi a no prisiri yere. Wan obia presi a no go taki yu e sidon dringi sopi, yu e nyan disi, yu e si ala sma, yu e si wan lo sma dape san yu no sabi srefisrefi, den sidon, den nyan, den dringi ala den sortu sani de. Brada sisa, yu mus sabi san yu e si dape. Na law sani. A kampu dati na wan weri ede kampu. Te yu e go na wan kampu, yu no mus abi san sma e sidon e dringi sopi. Yu no mus abi sma dati den sma e smoko sigara, den smoko sigara lontu lontu. No, yu no abi a sani, san na mi presi no. Te mi e kon, no wan sma no e smoko sigara, no wan sma e seni. Te mi e taki yu mus smoko, te mi taki yu kan smoko, te mi taki yu mus tapu smoko, yu mus tapu smoko. Èn no wan dringi no e dringi. No wan dringi, no wan sma no e dringi sopi dape na ini mi kampu, ini mi presi. Dringi. A yagi mi o yagi, mi o poti a strati. Mi o poti a strati, a no wan feest. A no wan feest. So pe mi no wani no wan sma kon taki law sani dape gi mi. Èn yu san mi e wroko gi, yu no mag smoko, yu no mag dringi. Niti wan shot yu no mag teki. Te mi taigi yu, te Titi taki yu mag, dan yu mag, te Titi taki no, èn e go. Want mi no wani leki san a so, ma dati mi ede. Kon law wan presi, kon law wan wroko. Èn winsi a kon, mi o seni en gwe, mi o naki en. Un yere toch, kata sebi, dan ogriman. Ma ogriman, ala dati mi ogri. Ma mi no e prei, te wi e du, wi e du na fa. Un no e kon nanga preiprei, un no e kon nanga no wan smoko sani, no wan dringi sani. Fu san? Na wan fatu yu kon teki. A no wan fatu, un no kon teki fatu. Te un wani teki fatu, go na wan tra presi. A no ini mi kampu. Yu ferstan? Kare, ma in elk geval, na dati na san un mus luku. Dan na eerste so dei, dan mi e taki te yu go na wan presi, yu mus poti yu ai e luku. Yu mus poti yu yesi e arki. Yu mus poti yu noso e smeri. Fa yu doro, yu mus luku fa yu skin e teki a presi. Yu mus luku. Oké. Oké. Yu mus luku a sma srefi san o wroko gi yu. San a e du. Efu yu si a tan e de wan sortu fasi, a e smoko sigaret na yu fesi, a e dringi, wan biri de na en anu. Te yu si a geweldig den sani dati toch. Winsi sortu geweldig san wi na, winsi san wi e 20 bui, yu mus luku toch. A e smoko, a kan smoko sigara, yere. Ma yu mus luku a gedrag fu en. A pululu fu en. Yu mus luku, observe, yu mus luku, check ala den sani disi. Dape yu kan kon sabi èn yu e taki nanga yusrefi taki, o baya, na wan bun presi dyaso, baya. Na, winsi yu kisi a pikin na oso, baya, taki yu no mu go, ma yu taki tranga yesi fu yu waka go, toch yu mus doti dape, yu mus aksi taki, ba, mi de dyaso. Fa mi no e firi bun ya, dan man. Kande na fa mi abi problema, dan mi e firi so. No, no, dan na den law sani san de a lontu. Want sonten, sonten, leti na fesi a doro, kande leti a pasi srefi a sani, den sani fu a man e kon teki yu. Omdat na so a sreka presi fu en toch. Son sma e sreka den presi, son sma e, luku no, mi o taigi wan sani. Den man disi. Den uma disi, anga den man disi. Den man e sreka den sani fu den zodanig taki den man e hari sma kon na den. A no taki den man geweldig. Ze zijn niet geweldig. Den man e wroko nanga bijkracht fu du, fu meki sma denki taki ze zijn groot. Ma den sani na leki te sma go teki sani kon fu yorka. Fu meki hari den zaak, meki sma kon ini den business. Meki den sma kon bai sani na den. A so den zogenaamde man disi, den zogenaamde obiasma disi. Na den sani dati den abi tu. Na den sani dati den du tu. Den sem sani den du. Meki sma kon na mi. Meki den tyari den moni gi den, gi mi. Èn te den kon nanga den moni, den tasu furu den moni gi mi. Un denki a lo mi e taki no. Na tru sani. Un mus luku son leisi te un e go a presi. Efu un abi 20 of 50 dala ini un saka. Te un go a sma oso son leisi, un mus luku taki efu mi moni no e lasi na yu departement. Te yu kmopo dape. Un mus luku, of te un go a wenkri, un lasi moni so, ma luku ini a portemonnee, yu dan, mi ben abi wan 20, mi ben abi 40 dala, ma now na 20 dala nomo de. Pe a tra 20 dala go? Mi no bai neks, mi no. Wan bakru furu en, of wan yorka. Mensen, mi o taigi wan sani dyaso. Arki bun yere. Yu si den zogenaamde obiasma, den kwakzalver. Den no gemakkelijk yere. Den no gemakkelijk. Den man no gemakkelijk, den sma disi no gemakkelijk. Èn na den e tyari a manipulatie bigi. Èn den e go, a den sabi omeni konfo. Den sabi ala den so, ala sortu nen den kari gi yu. Yu o prakseri ze zijn geweldig. Mijn voet. Mijn voet. Ofa, te yu e go, yongu. Vanaf a portu yu e si ala so pren, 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 dya, dya. Yu o aksi yusrefi san? A so mi e kon fu dya. No, a so mi e bakru dya so. Yu ferstan? A no taki te yu abi omeni duizend sani tapu yu presi. taki geweldig. Yu e bari en geweldig. No. No. Efu un sabi a waka fu a nana tata. Efu un sabi a waka fu wan profe gado, wan dumakama, wan sofia badya, wan komanti, wan ingi, wan leba. Nanga ala den konfo san mi no kari nen. A no te wi e si san sma e weri, ala so pranpran na den skin. Na sani. Wan fa mi dyaso de, fa mi sidon dyaso de toch. A no taki te mi weri feifi bui, dati te waka kon, of taki a kumanti, of a ingi e waka kon. Bika de gewoon leki fa mi de dyaso, dan mi e kari ala den konfo fu mi kon, dan den alamala e kon. A no taki mi mus weri wan bepaalde krosi. A no taki mi mus poti wan bepaalde sani na mi skin. A no taki mi, a dati a wan obiasama. Dati a wan obiasama. A no teki taki omeni yu slinga e poti a yu ede, omeni sani poti a yu skin, omeni bui poti. Dan ben yu wan obiasama. No. Bika yu de wan fasi nomo, dan yu kan du ala sani. Dati a wan obiasama. Ma te yu e si den abi ala so pren, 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 wan meki sma denki dati den geweldig. Dan zijn ze niks waard. Bikasi efu na sani san den o go teki, san den wroko na en, snapu a sei san e luku den. A dan sonten wi e si sma e dede anga bui na den skin. Anga ala so pren pren. Omdat san ede? A sani san den go teki skoifi toch. Ma te yu a obia, yu si den sutu a yu tapu, karago no man kaka srefi. A owru no man naki koti. Den kapi so, a go yere plen, plen, plen. Ma te yu de luku, yu e si noti. Dati a wan obia, dati a konfo srefi tu. Ma no taki te sama e kapi, dan yu e si ala so marki na yu skin. Yu e si a marki fu a owru. Yu e si brudu e lon saka. Yu dyompo tapu batra, yu futu e brodu. Dati wani taki, na san san yu denki yu abi, a skoifi luku meki yu de law. Yu denki a wani teki slag. Yu denki a, bikasi san ede, te yu e afrontu sani, a dati e psa nanga yu yere. Te yu e afrontu sani, a dati e psa nanga yu. Èn dati yu mus luku furu nanga den wan. Den wan san e behoud den sani, e du san den mus du nanga den sani fu den, e gi den prei ala yari. Dati den e gi den prei, den kari den prei wan sortu nen, den e gi den wan sortu nen taki ai, disi na wan konmakandra fu den konfo, disi na opo yari prei, disi na disi prei. No. Yu sabi san na san den man e du? Na a mofo san den meki nanga a sweri san den abi, den mus gi ala yari sowan ten, sowan ten den mus gi wan prei. Of den mus gi omeni prei sowan ten. Dan den du en, ma den gi wan heri tra nen. Na manipulasi san den man e du. San den sma disi e du. Den no e kon krin. Èn sonten sonten a kon fu ete taki o, tra yu si mi taki sortu prei yu e gi. Dati ala yu e taki ai, disi na fu a bakru, disi na fu a sweri. Na prei fu a sweri. Want a kon fu ete taki mi no lobi a lei san wi e lei. Un mus taki tru san wi e du. Gi mi wi e prei, dan un taki ai ya ya mi e prei, dan wi e du en na a fasi. Yu ferstan? Ma son fu den. Ha! Èn dan a sani sidon toch, mensen, a bruya toch fu wi. Te wi e si sani, wi e prakseri ai na san de, te wi e yere sma e taki toch. Baya san na komanti na a fa den kari en, a moro fu yu e si den aluwangu. Dan sonten den e taki, den e taki a papagado, a fodu tongo. Mi o taigi wan sani, ta bransi toch. Yu sabi, yu abi konfo san no e waka kon. No e waka kon yere. A konfo de, te yu si a waka kon na kande te na anga a sifi en. Dan a waka kon, dan dape yu e si en. Ma taki gewoon taki, o kon taki, o meki yu sori libisma en, taki yu o poti en tapu Facebook of YouTube, a konfo no meki a du, no. Son konfo no de nanga komedi sani. No wan fu den no de nanga komedi sani. Sonten den, yu mus aksi den taki, o fa mi kan du so, mi kan du so. Dan den o piki taki ai. Ma son leisi taki no, mi no abi a ten fu a sani, mi no wani. Èn luku, mi o taigi wan sani. Son konfo te yu kari en kon tu, altijd aksi sanede yu kari mi kon. Want te den waka kon, den waka kon fu du. A no fu kon waka kon prei komedi, rommels. Yu sabi toch. En daarom, te yu e si den man disi toch, den man, uma disi, den zogenaamde obiasama. Te waka e manipuleer sma nanga ala den sortu rotzooi fu den. En den na den bigi frantwortu san e tyari a bruya kon na ini wi. Den tyari a bruya kon, omdat sanede, un no sabi. Den wan san no ben sabi. Leki mi fosi, mi no ben sabi, di mi no ben ankra, mi ben arki ala den man disi. Taki san? Moi taki, moi taki. Ma di mi go sidon na bangi srefi. Tide, tide. Dan mi e si taki na soso rotzooi. Soso leugens. Soso bruya. En dan den bruya omeni libisma. En wan lo libisma e bribi na den tapu. En wan lo libisma e waka go na den. En te nanga lasi, dan den sma e kon feni taki, yongu, san na so mi tori, na so, na so. Ma den na yu tu. En moro furu a den na yu. Omdat sanede, brada nanga sisa. Luku, Nana Tata seni konfo gi unu fu begeleid unu, begeleid a yorka. Unu na yorka, yorka na unu. Unu na konfo, konfo na unu. Ma efu yu leki yorka no e arki na yu begeleider. Na leki te yu go na skoro, a juffrouw e skrifi taki, a e gi wiskunde, te yu luku, yu mus sabi a formule disi bun, want a formule disi, na so yu e du wan sani, so yu e du wan sani. Ma yu no e arki, na leki mi, di ben de na technische school na Sranan. Dan mi e du bun ala vak. Dan wan Hindustaanse meester, mi fergiti fa a man disi nen baka. Dan mi ben de na eerste of tweede klas. Na LTS. Dan a man, mi luku a man, mi taki, a man, kon prei, mi no e span nanga yu bigi vak, yongu. Mi no e span nanga yu vak. Mi no e worry, nanga den tra vak mi e wroko. Wan taki mi mom. A man taki, efu yu no halen zo'n cijfer, yu o tan sidon. Mi taki a no kan. So prei pas so mi de, mi taki, a man taki a no kan, yongu. A no kan. A man taki yu sa si. En werkelijk, mi tan sidon, yara. Omdat sanede, mi no ben volg a man klas. Mi no ben wani du wiskunde, ben weri fa mi no ben lobi en, mi poti mi ede, mi no lobi wiskunde. Omdat wan lo ben taki mi no lobi wiskunde. Ma di mi tan sidon, brada nanga sisa, dan mi go baka, dan mi taki no, mi o sidon luku san e psa. Dan mi luku ala ini wiskunde, solanga yu sabi den formule, yu e meki ala den sani. En na klas san mi ben sidon, di mi tan sidon, mi ben sidon a bakasei. Di mi tan sidon, mi go sidon a fesi now. Want mi wani sabi, en mi wani kon leri a wiskunde, want anders mi o tan sidon baka, en mi no wani tan sidon baka. Dan zodoende, dan yu e si taki, a de na yu, fa yu e si sani, en a de na yu san yu mus teki fu yu konfo, san a konfo e sori yu. En yu no mus poti taki, yu no mus de tranga yesi tu. En yu mus kon si fa sani e go. Na leki te yu e go na den kwakzalver disi, yu mus luku san yu e si. Yu mus luku efu yu leri wan sani. Yu mus luku san a man e taigi taki en na so. Yu mus luku efu a man taigi taki o. Ya, so wan ten wan blaka uma ben kon sidon na yu bedi. Dan a luku, dan a sori finga. Dan yu mus go taki, ei, wakti. Na tru, mi si a boskopu dati, a boskopu dati ben kon ini mi ede. Dan yu mus denki, dan yu o si a konfo fu yu o tyari a boskopu baka kon ini, lusu a boskopu ini ede direct kande. Dan yu taki, ei, wakti, san a man e taigi mi na tru. Ma efu yu si san a man e taigi yu, yu no man kisi en. Dan a man kon baka, a man taigi yu so wan sani, dri sani a man taigi yu, ma no wan fu den dri yu man feni yusrefi. Dati wani taki a man e taigi yu rotzooi. Want winsi wan of tu yu mus kon, yu membre. A konfo tyari kon meki yu si. Ma efu dati no e sani yu, yu kan sei yusrefi taki, ei, a tori san a man disi e taki a wan rotzooi. A man e sani wan kwakzalver. Dan a man go taigi taki yu abi so, yu abi so, yu abi so, a man e kari 10 konfo gi yu. Seibi konfo, siksi konfo gi yu. Want mi o taigi wan sani ya, brada sisa. Te wan obiasma, wan tru obiasma sidon na yu fesi. Arki bun, a sidon na yu fesi. Te a man taki yu e kisi wan kromanti fu yu p'pa sei. Dati wani taki a kromanti fu yu p'pa kon sori ensrefi gi a man. A man si en. A obia si en. Te a man taki yongu, wan fodu. A fodu dati, a fodu dati so, a fodu so, a fodu so, a fodu so. Dati wani taki a fodu waka kon ya. A man, a obia si a fodu. Bikasi na fodu, na kromanti, na e taigi a obia san mu taigi yu. E taigi yu san a taigi yu kaba. O taigi taki, ei, yu granp'pa, en nen ben de Charlie. Kande yu no sabi yu granp'pa nen. Ma efu yu sabi yu granp'pa nen, yu o taki, wakti, ai, mi granp'pa nen na Charlie. A ben waka so, a ben waka so. A ben lobi wan ati. Werkelijk. Yu kan sabi taki a wan obia e taki dape, yu granp'pa en yorka waka kon. Kon sori san e psa. O na en ben, na en waka kon, na en ben du so, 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 so. Den taki, ai, mi ben yere so wan sani ya, mi ben yere so. Dan taki wakti dyaso. Wan bigiman ben lon baka na en baka na busi. Dan di a e lon na en baka, dan yu e lon, yu e lon, yu e lon. Ma di yu lon, dan yu doro fesi wan oso. Of yu doro mindri wan pranasi. Dan di yu doro mindri a pranasi, dan wan lo sma lonti. Na konfo e sori a man, a obia. Fu meki yu lusu taki san e psa nanga yu, èn san yu si na so, èn yu mus du so, so, so. Want a obia now o taigi taki san yu musu du. Want kande yu kisi a boskopu, ma yu no ferstan a boskopu, dan a obia o taigi taki luku, disi so, na disi yu mus ben du, na so yu ben waka, na so yu ben waka. Ma te yu doro na den kwakzalver disi, dan san a e taigi yu, yu no sabi neks, a no man taigi yu san yu mus du. E taki ya, yu e kisi a kromanti fu yu p'pa, yu e kisi a kantasi fu yu p'pa, yu e kisi disi, yu e kisi dati. Ya, na ala den konfo san yu e kisi na bun obia kon, na obia dape, na soso obia. Èn den obia disi wan so, yu mus prei gi a disi, yu mus go poti someni tangi, yu mus go bai. Dan yu e lafu, dan yu taki no span nanga noti, ala sani o kon bun, èn dan yu o meki a moni, moni o waka kon. Yu o si fa koloku opo gi yu, yu no span. Koloku opo gi yu, bun bigi koloku opo gi yu. Ma sonten, sonten a no de so. Èn te a taigi yu koloku opo gi yu, ala so sani. Dan baka te yu mu opo na mamanati, te yu du a man wroko gi yu, dan yu musu man si taki ini wan ten, yu libi san ben de bifo wan fasi, change. Ma efu yu no si change, dati wani taki neks no psa. Èn efu a man taigi yu so wan ten, so wan ten o psa, dan a no psa, dati wani taki wan sani no de bun, wan sani no sreka na fasi na fasi. Yu ferstan, brada sisa? Èn di dati, brada sisa, mi o taigi wan sani ya so, mi arki bun. Taki yu mus abi bribi na yu tapu bun. Yu mus lobi yusrefi, yu mus brasa yusrefi. Èn altijd yu mus taki nanga yusrefi èn aksi yusrefi sani. Èn altijd yu mus gi den konfo fu yu wroko fu yepi yu fu go fa yu mus libi na tapu a grontapu yu. Altijd yu mus aksi taki, un kan du so, mi wani so, mi wani dati, mi wani disi, un meki ala sani go bun nanga mi, un luku den pikin, den granpikin fu mi. A dati un mus aksi. Te un e begi, un e begi. Tra wiki mi o kon, of mi o sutu wan tra, kande wan bericht mi o kon, wan leisi, wan short video mi o kon, dan mi o poti begi, fa yu kan begi èn fa yu kan taki nanga den bigisma. Ferstan? Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Èn mi e gi un grani nanga lespeki nanga sakafasi te na nana te na tata, di un kon tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. So brada sisa, disi ben de a program, èn ik was Kino Fien, kon mi bari un dape na Facebook, op YouTube, odi odi dape. Daar zie ik Cindy Rupchan dape na ini Kauna, odi odi. Wat betekent TWW? Ik weet niet wat dat betekent. Moeder heeft een vraag, een droom. Ik heb twee. Oh, stuur het op voor me. Voice op WhatsApp, dan ga ik ze behandelen, ja? Ik moet moeder Vera bellen. Ik bel er morgen op, als alles goed gaat. Morgen, ja, zeker. Ja, mi ben beloof verleden week, no? Dat mi bel, mi no bel. Omdat, mensen, eerlijk gezegd, ik heb het zodanig, mijn hand is zo vol. En un sabi, in wan dei, mi kan taki nanga ongeveer drie of fo sma. Oké? Nanga drie of fo sma, mi kan taki, son leisi tu sma, dan heb ik het helemaal, you know, mi ede furu kba. En daarom sonten e teki langa fu mi contact tu baka, daarom a sani dati. Maar un hori rekening, en sonten mi kan taki nanga furu sma, en son leisi mi no man taki nanga furu sma, ya. O, en son leisi mi abi luku tapu den dei dati tu, en dan word ik ook meer moe. Maar brada sisa, un hori rekening, en mi e aksi un fu dya uit, un gi mi a video wan thumb up, un subscribe, en un share a program ini tapu website, ya, en tapu homepage. Ricardo Baumgart, odi, odi. A no wan dring, meneer, werkelijkheid. Odi, odi, Marvin Klauwers, of Klauwers, odi, odi. Zeker, brada, mi o meki contact, maar niet vandaag, hè, want te mi kba nanga program, dan moet ik even opstappen. En dan mi no sabi ala mi o kan oso. Maar mi o meki contact nanga yu tamara, brada. Ya, no span, mi o meki contact nanga yu zeker tamara. Ik ga er nood van maken dat mi bel yu tamara. En dan mi o hari wan dyendye. Joyce Blanker, odi, odi. En we hebben Kapcha Jamal, odi, odi. Lespeki. Mini Mini West, odi, odi, heb jij me zo net gebeld? Ik kan voorlopig niet opnemen en ik ga ook niet kunnen terugbellen, want ik moet direct opstappen zodra ik klaar ben met het programma. Mi o poti studio. Maar ik bel wel laat morgen. MC Bro, bro, odi, odi. Wendy Boldewijn, odi, odi. Tangi, grani, grani, grani. En Mister Brio, odi, odi. Susan M. Satro, odi, odi. WhatsApp. Beide, het maakt niet uit. WhatsApp of Facebook kan je me bereiken, ja. En dan gaan we door. Sandra Salini. Jura. Jura. Ja, odi, odi. Lespeki, lespeki. Mensen, ga je maar op bovenaan beginnen. Orlando Steinbachs, odi, odi, dape na in België, odi, odi. Nenke Celine Hoogdorp, odi, odi. Eline Bruinart, odi, odi. Moi, moi, moi. Diane Richards, odi, odi. Else van Dam Rijssen, odi, odi. August Favoris, odi, odi. En even, Ivan Webers, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi. En Winston Johan Bels, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Henry Denham, odi, odi. Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle, odi, odi. Nanga vader dape nanga Michel, odi, odi, dape in Zwolle. Odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi, brada. Ik kijk wat ik later ga doen. Mi no sabi ala mi o kan oso, maar ik moet echt vandaag niet opstappen. Ma mi sabi yu abi wan tori fu taki nanga mi. En efu mi no kisi a kan, efu yu wani tan op. Ma mi o kon lati, dan mi o bari wan lati odi, yu no o luku san yu psa, ya. Harold Baumgart, odi, odi. Hortense Leeflang, odi, odi, dape na Sranan kondre. Merlin Afusensi, odi, odi. Dams Kopasi dape, odi, odi. Merlin Afusensi weer, Cecilia Bruinhart, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Merchel Lorraine, odi, odi. Eunice Wijnaldum, odi, odi. Melan van der Veer weer, odi, odi. En knappe Katje, odi, odi, dat is Karen van der Veer dape en knapen dape in Arnhem, odi, odi. Lespeki, lespeki na mama fu obia Rosita Misijan, sisa Papi dape, odi, odi. Lespeki, Freko Slager, odi, odi. Freko, yu aksi mi wan tori, mi no sabi efu mi piki, ma mi no fergiti, mi sabi yu aksi mi wan tori. En dan mi o piki tapu a so, mi no sabi efu mi piki kba, ma in elk geval, Munda Muntje, dape na Rotterdam, dat is Mister Gilly. A man disi, a brada disi, e meki den moi klari keti, mensen. Als je wil bestellen, kan je Gilly, en na Mundo tapu sani, Facebook, yu kan bereik a man dape tapu Facebook en op tapu WhatsApp. En efu wi abi fanowdu, anga den moi klari san e meki. Mensen, te a brada disi meki wan klari, anga en heri ati, anga den bigisma fu en san a abi, na den e tyari a koni kon poti na en ede, dati na wan gave san wan fu den konfo fu en abi. En un kan A brada disi e bori tu, mensen, un mus sabi, a brada disi, mundu wentye e bari gi, efu yu wani, fu fiyari so, catering, a brada disi e du dati, èn yu abi wan tra brada dape in België, meneer Orlando, broer Orlando, e bori tu. Ala den man disi un kan contact op Facebook, op WhatsApp. Efu un abi den man disi telefoon fanowdu, un kan contact mi, èn dan mi e meki un kon in contact nanga den brada disi, mensen. Èn ala den sisa nanga brada san un abi gave, san un kan meki wan pikin moni, èn un wani meki mi meki advertise du, mi kan du dati, un sende sani kon gi mi, èn dan ga ik het plaatsen op mijn Facebook, of waar ik ook, op te mi abi a programma e poti en dya, unu, un mus steun unsrefi, un mus brasa unsrefi, èn un mus respeki unsrefi, dati na bigi sani. Dan gaan we naar Cecile Bruinhart, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Lespeki, lespeki. En Omi Banel, odi, odi. Rosemarijn, odi, odi. Malik Mantau, odi, odi. Brada, yu aksi mi a tori fu taki abra uma busi ingi. Fu taigi a busi uma, mi no yere fu en. Mi sabi, a wan nomo san mi sabi na a busi ingi, a manu. Dati na den ingi e kari en apiai. A busi ingi na apiai. Te a ingi disi, a busi ingi disi na wan obia, dan den kari en wan piai. Na so. Ma a uma wan mi no yere fu en, mi no sabi fu en, fu taigi, ma mi e kon baka, efu mi kon, efu den bigisma titi poti en na mi koko, dan mi o kon baka tapu a tori ya, brada. Sisa. Lau Lau Koning, odi odi uit Aruba. Yao Jupiter, odi odi. Moi tori, Srana Uma, odi odi. Shai Sar, odi odi, uit Apura. Lespeki, lespeki, dape na ini Apura. Meki mi kon Apura, te mi kon Sranan, mi o go Apura. Saskia Ada, odi odi. En dan hebben we Kapshat Jamal, odi odi. Marion Dorson, odi odi. Henna Lenger, odi odi. Henna, lespeki grani. Ik ga je laten in contact komen met een brada san mi miti, san mi e taki en. Zijn naam is Orlando Purperhart. Hij is ook, a sem wroko san yu e du, a brada e du. A de geïnteresseerd fu miti nanga yu tu, a wani taki nanga yu bikasi a wani leri furu. Èn a de tapu a pasi èn un kan gi unsrefi prakseri fu den wroko san un e du. Ya, mi o suku, mi o seni en gegevens gi yu tu, dan, èn dan mi o seni na en tu yu gegevens, efu a mogelijk is, dan yu nanga a brada disi kan kon in contact, hij zit ook in Nederland. Oké? En daarna Orlando Purperhart. Odi odi, John Held, odi odi. De Nicoya, odi odi, lespeki brada. Moi, moi, moi. Kapsha Jamal, odi odi. Marlin Stuur, odi odi, Marlin Stuurland, odi odi in Stuurland. Oké, Marlin in Stuurland. Dat Gino, ik luister ook. Leerrijk, goeiedag. Letitia Goren, odi odi. Rinja Helen Nelsteen, odi odi. Johnny John dape in Arnhem, odi odi, sisa. Anga Jay dape na in Arnhem, odi odi. Pardon mensen, Albert Pinas, odi odi. Lespeki grani nanga sakafasi. Isa Elaine, odi odi. Kenneth Pinas, brada, fa fu yu dape ini Tatakondre in Utrecht, odi odi. En daar hebben we Albert Pina, odi odi. Brada Gino, san wani taki yu e prei bal ini yu dren? Prei bal, brada, a tori dati. A moi tori. A moi tori, a wan konfo, a e sori wan sani ape. Mi o seni wan tekst kon gi taigi san na a tori dati, san a konfo wani taigi suma na en. A dido dido a e sori a pisi tori dati. Isa Elin, odi odi. Ye, tapu wan prei a mag, hè? Tapu wan prei a mag, maar a mus de wan gedampte sani, a no mus de tumsi heftig. Tapu wan prei yu mag nyan, yu mag dringi, ma mi e bedoel te yu go koti wan luku na wan obia tenti. Dan den sma no mag, a kampu no mag abi sma san e sidon e dringi sopi dape. No, dati betekent a wan bruya sani e sari dape. Oké? Tapu wan prei is helemaal anders. JB Star dape na Sranan-kondre, odi odi, brada, fa fu yu, ala sani switi. Isa Elaine, odi odi. Dati tru. Ya, tru, tru, tru. Divine, odi odi. Ya, sisa, mi ben taki abra officier Kromanti, Kromanti san te yu si en e rij tapu wan asi, èn te yu si en moro furu a wan srodat kowsi, so leisi a weri helemaal weti. Èn dan sonten sonten yu e si sma e prei, dan den wani go weri leki so, èn den wani go rij kus, den wani rij asi, ala so sani. A no dati a konfo taigi yu fu du. A no dati. A konfo e sori suma na en gewoon. Ma no taki dati yu mus go du den sem sani dati. Mi kande yu wani du den, efu yu abi moni, yu kan du en, efu yu abi moni. Brada, Mela Pado Ber, odi, odi. Respeki Susan M. Sastro, odi, odi. Respeki vanuit Suriname. Respeki Suriname. Odi, odi. En dan we Senja Rupchan, kinderen en kleinkinderen en broer Glenn. Glenn, odi, odi dape, ala sani switi. Ma bel yu ete, mi bel yu ete zo met mensen. En dan gaan we weer naar alle dingen weer. En dan, gelukkig san brada disi. Ricardo Baumgart, san wani taki efu yu e yere singi, singi, singi ini yu oso. 8 uur. Sranan, maar wi de ini Nederland. No, brada, efu yu yere singi ini oso, dan yu mus go singi mee, dan yu mus go taki, dan yu abi gi sma taki yere no. Yu e singi, mi lobi en moi falek, ma mi e yere. Respeki grani, èn mi e aksi a respeki sani, suma na yu? Kon taigi mi, kon taki nanga mi. Yu ferstan? Ma efu yu e yere singi na oso fu yu, dan yu mus arki san a e singi, a e taki, den wortu. Want dati na belangrijk, want a konfo e singi gi yu, ma a singi san a e singi gi yu, a e taigi yu wan sani. Sonten yu kan yere ini ede, a taki a e taki nanga yu, a wan odo e koti gi yu. Sonten sonten yu mus du wan sani, dan yu waka na pasi. Yu ferstan? A so. Winsi pe yu de, yu kan de na Holland, yu kan de ala presi yu kan de. Efu yu yere a sani dati, yu mus taki, yu mus taki nanga konfo. Arki san a e taki. Efu yu no man ferstan, taki, te yu taki, meki a meki yu du wan fasi dati yu kan ferstan. Ma yu mus poti yu yesi, dati na bigi sani. Mi sabi, a no wan dren, mi sabi. Konfo, na trutru konfo, den man dati, mi o taigi tru, na bakru. Na den man dati. Den man dati, ei, den man na openlijk, den man no e kibri, den man nanga uma, kon mi poti en so, den no e kibri. Te den wani meki yu sabi wan sani, den o kon plein, èn den o meki yu si, èn den o meki yu yere, èn den o meki yu firi. Den tra konfo o tyari kon a boskopu, ma den man disi, nanga den uma disi, den meki yu yere. Den meki yu sabi dati den de aanwezig èn den, yu mus taigi den taki, den, yu e yere den, èn dati yu kan, yu no e ferstan ala sani, ma yu e aksi lespeki, èn yu e taigi den taki mi sabi suma na yu tu, èn dati na belangrijk sani. Yu mus taigi den taki yu na bakru, san e meki dati, ma mi e begi yu nanga lespeki fasi. Kon taki nanga mi, kon sori mi san mi mus du, fa mi mus waka. Èn san yu e si dape, kande sonten sortu yu no e ferstan, dan yu e taigi taki mi e begi yu nanga lespeki fasi, meki mi ferstan san yu e taki dape. Trutru. Bika mi wani tron wan nanga yu. Bika te yu e si konfo e du den sani dati, konfo e suku fu tron wan nanga yu. Konfo wani meki yu ferstan den. Wan sonten sortu a konfo no e ferstan yu, yu no e ferstan konfo. Èn dati yu no man wroko. Want efu yu teki wan zaag, ma yu no man wroko a zaag, ma yu wani wroko a zaag, yu no man wroko a zaag, fa? Yu no man du en toch. Yu abi fu kon leri sabi a zaag, fa a zaag e zaag. Èn so a konfo dape fu meki yu wani leri sabi yu, èn yu mus sabi, yu wani leri sabi en, na so a de. Kapsat, Jamal, odi, odi. Joyce Blanker, odi, odi. Mini, Mini. Susan M. Santro, odi, odi. MC Bro, ala den boskopu dati mi leisi ba. Sandra Salini, odi, odi. Ricardo Baumgart, ala dati mi sabi. Sheila Klas, odi, odi. Sheila Klas, odi, kan ik u bellen, want ik weet dat u het druk hebt morgen. Is het mogelijk? Vandaag niet, maar morgen. Ja, je mag me morgen bellen, ja, Sheila. Stuur een berichtje voor me, ja. Wie heeft het gemaakt? Oh, Gilly. Gilly. Zijn naam is Gilly. Hij is bekend op Mundo Wijntje op Facebook. Ja, hij is op Facebook. Zijn naam is Wijntje. Kan kijken, Wijntje. En ook Gilly. Alright. Als je ze geeft, ik stuur even zijn gegevens voor je. Ja? Aminda Awanisi, odi, odi, brava, fa yu dape ini a binnenland. Awanisi. Of na sisa. In elk geval, ik weet niet meer. Marlin Stier, meneer Kino, ik heb u nodig. Wow. Stuur een bericht voor me morgen. Dan contact ik je morgen, ja? Stuur een bericht voor me, want al die dingen. Mi nanga wan man no de moro, ma so, oh, is een dame, ma so mi e dringi ini a lon taki anga mi. Stuur, sisa, mi e aksi a lespeki Aminda. Stuur een bericht voor me in dit, tapu a sani sisa yu aksi mi dyaso, dan mi o piki yu tamara, of dan mi e kari yu tamara, ya? Un si omeni sma mi bel. A no singi, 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 a 6 uur bericht dat wij in Suriname om 6 uur horen. Oh, a sisi. Oké, oké, mi sabi san na san san e taigi. Brada, na wan konfo dape e taki nanga yu. A sani dati mi e yere en tu. Na yu de a busi, na wan konfo e sori yu wan sani. Wi o taki a tori, mi o bel yu brada, no tide. Ma mi nanga yu o taki a tori, brada Ricardo. Mi nanga yu o taki a tori. Mi sabi san yu e taki. Mi abi en tu. Mi abi en. Yu kan don kon dan yu e yere. E yere a busi, na busi yu e yere. Na busi yu e yere. Na den wan meki sabi. Mi o taki a tori. Ma no, a tori dati kon mi taki en dya kleri, yara. Meki ala sma sabi, ala sma yere a pisi tori si. San yu e yere, yere a sisi na yesi yu. Na a konfo san e waka nanga yu, a konfo san de na yu. A wan busi konfo, a wan busi komanti. Yu ferstan? Dan a kan de wan kantasi tu. A kan de ini wan konfo, wan busi komanti. A kan de wan busi konfo. Kon mi poti en so. Dan te a konfo e yere dati, dati wani taki a konfo de nanga yu, a konfo wani meki yu yere san a e yere, dan yu poti en ini yu yesi. Yu ferstan? Èn mi abi en ala dei, ma mi abi en te neti. Te a rustig, dan mi e sidon. Mi lobi en, mi lobi a yere dati, mi lobi en, mi e arki en, mi e arki en, dan son leisi so mi e fadon sribi. Èn dan te mi e yere en, dan mi e poti misrefi ini a busi tu. A dati yu abi fu du. Te yu yere en, yu mus poti yusrefi ini a busi. Fa mi e taki poti yusrefi ini a busi, yu mus go denki a busi, yu mus go denki busi. Dan yu o yere moro furu sani tu, san yu wani yere. Yu yesi o srapu dati ala pikin bari ini a oso fu yu, of na dorosei, yu o man yere. Yu o man yere. Dati na a konfo dape. A konfo e meki yu yere san e yere. A konfo e meki yu yesi srapu. Kalu Tobi, brada, fa fu yu dape na tata kondre. Lespeki, lespeki, lespeki. A man disi, a brada Kalu Tobi, na wan brada fu Pontbuiten, Kinderdeelweg. Un gro samen dape, a famiri disi, un gro samen, a wan bigi famiri. Un ben de wan bigi, fa kon taki un ben de wan bigi famiri. Na Pontbuiten, na Kinderdeelweg. Hallo Bonga, wat betekent als je droomt dat je kleingeld in hand hebt en je telt? Brada. Na moi tori dape. Te yu e teri pikin moni ini anu. A konfo wani taigi dati a kan gi moni. Ma na a fasi fa yu e tyari en. A dati a konfo e sori yu. A kan gi moni. A abi moni. A konfo e taigi taki a abi moni fu gi yu. Ma efu yu no e waka a pasi, of yu no e du san yu musu du, yu no o kisi en, ma yu sori taki a kan gi moni, a abi a moni. A dati. Moi tori, Gilbert Oliveira, odi, odi. Grantangi, grantangi. Albert Pinas, Bragino. Bragino, na wan bun sani te yu e feni uma ini yu dren. Now, a kan de negatief, a kan de bun. Ma dape a konfo wani sori yu wan sani tu. Yu ferstan? A kan de taki, a kan de ala sortu sani san a e sori dape. A kan de, yu mus luku fa yu libi de. Luku kon fa yu libi de, dan san mi e taki taki, luku fa yu libi. Wan sortu a kan e taigi yu taki, a no wan bun sani fa yu libi anga umasma, kande yu abi omen umasma. Èn dan a konfo, den konfo no man anga sani, of kande a o sori taki yu e suku wan umasma, èn dan yu o feni en kande. Dati e sori yu tu. A kan de ala tu sei. Yu mus luku fa san de e lontu, san e psa anga yu, fa yu e waka, a pasi san yu e waka. Dati na boskopu. Yere brada. Mensen, grantangi, lespeki, nanga sakafasi, te na nana, te na tata, mi e gi un grani, den konfo fu un grani, anga ala lespeki nanga sakafasi, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi. En dat was het voor vandaag, na a program A Konfo na Wi Sani, un teki a sonde, Èn un hori unsrefi na fasi, èn un tyari unsrefi na fasi, èn un go kruderi nanga unsrefi, èn un taki nanga unsrefi, ala dei, ala neti, èn iniwan ten ini a dei, ini a neti, san un kan taki unsrefi, un taki nanga unsrefi. Mensen, ik groet voor vandaag, èn mi e winsi un alamala wan switi sonde go doro, dape na pe un de, na ini a tapu a grontapu disi.